Nah, oke teman-teman, kita sudah melakukan pengecasan ini sekitar 3 jam lebih. Oke, kita coba kita tes lagi apakah akinya tegangannya naik gitu. Naik ya, mudah-mudahan aja tegangannya naik dan tidak ada kendala lagi. Oke, kita coba di aki pertama. Oke, buat tegangannya naik, ini bisa kita lihat 1295. Aki kedua juga demikian. Dan yang terakhir sama, dan kita ukur tegangan keseluruhannya. Nah, sudah 38,85. Oke. Sepertinya ini mencukupi untuk memutar dinamonya. Nanti kita coba jalan dulu, kita beresin dulu.